Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bainana wa bainal munafiqin syuhudul atamati was subhi la yastati'unahuma. Artinya, ujar Rasulullah, perbedaan antara kami, maksudnya antara orang-orang yang beriman dan orang-orang munafik, adalah menghadiri salat isya dan subuh berjamaah. Ujar syarah hadis dalam syarah Ihya disebutkan berjamaah, di mana mereka orang munafik itu tidak sanggup sembahyang berjamaah pada keduanya itu, subuh dan isya. Jadi hendak mengetahui diri kita ini apakah masih ada sifat munafiknya, kawah aja selama ini kita subuh kawalah kalanggar ke masjid berjamaah. Bila kada kawa berarti kita masih ada sifat munafik. Bila lawan isya-isyanya kada kalanggar kada berjamaah, pol munafiknya sudah munafik. Jadi kadang ngalih mengetahui orang munafik itu isya kada berjamaah, sembahyang subuh kada berjamaah, kada kawanya menggawi, kada kawa kada sanggup. Jadi nang kawa orang berjamaah subuh, berjamaah isya itu orang-orang mukmin, orang-orang kami, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mengetahui diri kita, bini-bini, ibu-ibu mengetahui lakinya nih apakah ada munafikkah atau kadakah, lihati sembahyang subuh lawan isya-nya berjamaah kada. Bila laki pian tu subuh kada berjamaah, apalagi malandau sembahyang isya kada, laki pian tu orang munafik laki marahnya. Itu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Malik dari Sa'id ibnul Musayyab. Amun yang mbah nu berjamaah mbah nu kada bang, berarti mbah nu munafik mbah nu kada juga. Mbah nu kada. Orang munafik itu artinya orang nang kada jujur. Orang tuh besi kawan, kalau munafik kawannya tuh kada jujur. Kada jujur. Karena munafik ini secara umum adalah artinya orang yang zahirnya baik, batinnya rusak. Zahirnya bagus kelakuannya, tapi hatinya rusak. Itu termasuk munafik. Nah, jadi logikanya orang nang berhati kada baik, hanya zahirnya aja baik, sampai yang subuh berjamaah tuh kada kawa. Kada kawa, mesti parak rumah langgar parak, paling 10 langkah kada kawa turunnya. Jangan balangkah 10 langkah sampai meluncat, sampai sekali loncatan paribasa kada kawanya sembahyang berjamaah subuh itu. Kenapa? Dijarat oleh sifat munafiknya itu. Termasuk orang munafik, orang yang hanya selalu memperbaiki penampilan zahir, memperbaiki penampilan zahir supaya kelihatan baik, kelihatan salih, tapi hatinya kada makmur, hatinya kada diperbaikinya. Itu munafik. Bainana wa bainal munafiqin syuhudul atamah wa subuh la yastati'unahuma. Artinya perbedaan antara kami dan orang-orang munafik adalah menghadiri salat isya dan subuh, di mana mereka tidak sanggup pada keduanya itu. Nang lebih parah lagi beralasan imamnya pangja pasik, jadi aku udah kalanggar subuh. Padahal seorang ini munafik, alhamdulillah pasik lagi. Imamnya kada karuan, subuh tuh kukulir kalanggar atau isya kada karuan imamnya, seorang lebih kada karuan lagi. Karena kada kawa umpar jamaah isya dan subuh itu. Nah, jadi kalau kada kawa sembahyang berjamaah kalima waktunya kada kawa karena kesibukan nang dua ini mesti isya lawan subuh. Ini bagi laki-laki, bini-bini kada dituntut demikian. Bini-bini di rumah aja, ada apa-apa. Ini laki-laki.
Cuma kalau untuk membawa laki boleh aja ke masjidan laki bini kata bapak. Misalnya nabi ini pembangun, nabi ini pak ibadah, laki pelandawan, nah boleh nabi ini menggerak laki membawa kisahnya ke langgaran ke masjidan, itu termasuk sesuatu amar ma'ruf juga ngarannya. Walaupun bagi si bini-bini kata dituntut yang demikian itu berjamaah, itu khusus untuk laki-laki. Tapi andai kata bini-bini sembahyang berjamaah, dia dapat juga pahala 27 itu atau 25. Jadi imam yang fasik tetap kadang menghilangkan pahala jamaah. Tetap kadang menghilangkan pahala. Walaupun itu makruh. Kita makruh mengikut orang yang fasik. Kalau kita ini orangnya adil, kalau sama pada fasik kan ada pemakruhan, walaupun berbeda fasiknya, tapi sama pada fasik kan jadi makruh. Nah, jadi jangan sekali-kali kita beranggapan imamnya fasik secara kada langsung mengakui diri kita berarti adil. Nah, orang fasik imam ikuti, aku lebih fasik daripada inya. Nah macam itu berpahala, jamaahnya dapat, pahalanya dapat, dan kada berdosa. Kalau kita menganggap imamnya fasik, aku adil kalau kau mau ikut, berdosa. Itu kita menganggap diri bersih, dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sembahyang di belakang orang fasik kada jadi masalah, karena kita merasa diri kita fasik juga. Banyak riaknya, banyak sombongnya, ada iri dengkinya, ada dendamnya, banyak dalam hati kita macam-macam dosa. Ibnu Umar sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau mau sembahyang di belakang Al-Hajjaj. Hajjaj ini orang yang sepakat seluruhnya mengatakan fasik, banyak membunuh sahabat-sahabat Rasulullah. Al-Hajjaj ini, waktu Hajjaj jadi imam, Ibnu Umar mau ikut di belakang. Padahal Ibnu Umar ini sahabatnya Rasulullah SAW. Kadang mempermasalahkan Sidin dengan itu. Kenapa? Karena Sidin merasa diri Sidin pun belum tentu lebih baik daripada Hajjaj. Jadi jangan ada alasan imam itu kada baik, imam itu fasik, jangan ada alasan. Dan andai kata imam fasik, kita orang adil umpamanya, umpat kita berjamaah, menurut pendapat yang mu'tamad dari Imam Subki, tetap dapat pahala jamaah. Tetap walaupun makruh tapi tetap pahala, dan lebih abdal daripada sembahyang seorangan di rumah. Lebih abdal daripada sembahyang seorangan di rumah. Imamnya orangnya fasik, jelas kefasikannya. Tapi yang lain kada ada lagi nang jadi imam, nang maunya nih itu aja orangnya. Nah kita sembahyang di rumah seorangan, dilanggar fasik imamnya, lebih baik empat fasik itu daripada sembahyang menyendiri di rumah. Nah ini sembahyang fardu maksudnya.